ni chini activities obono coverage khlainani bagi khaimani bagi to puilano ang chini maharaja no dalai chino khulmung yaphado tami bagi hingkai bini tijul mangbai bini phurungmung bai jeng bebak engele no samung khainani bagi jeno khlainani bagi ba utsaho rmani bagi ye tini specially 5th June jeng saimano World Environment Day ni akhaba biswa poribesh divos tini ni salo jeng joto jagano chini dipramo thamingui maharaja ni dagi munuruk soino jaga jagao thai kreng kreng thayo cleaning choli tongo ye jeng exactly khlaimani chini jaga hangkai khomolong headquarter ni songlokno bajar chini dukmali bazar tongo o bazar surrounding jeng khailekha hangkai khana chini 6 tarik jon hangkai TWF ni foundation de apart from this program orthat TWF ni foundation de oboni kaise part hisabe tini jeng 5th June World Environment Day obono bore sabi bahaino tini cleaning khailekha abon pore plantation kha hangkai haino hai tini kisa weather bo hamyang ko batro khaja a jarang ri jeng tiffin khailekha chini joto tipramota TWF YDF yakaba tini student organization ni bo tongo oba hiklai jeng tino jaga khlaibe mani yagulo borono kicha sokat hisabe ani hamjakmani sokat hisabe khotong kisa baknai je samung khlainai phainai jala phano buri phano jengke samung khlailai mani aboni yaklo khotong baklainai ye jeng tabu chini bisingo tongo chini former tribal welfare minister bo tongo chini TWF ni advisor ni member tongo vice president central committee tongo secretary te o jaga ni ngei chini otro elakaro nai tongnai je kono somoy or sal anytime link hangkai chini party ni borok ngei o jaga chini bisurai tongo dolal tongo sudom tong sonjeev tarpore modon tarpore chini TWF ni joto kormi rok o jaga ni borok bo tongbai gai along with chini kono bisini chairman no tongo tini changmai baksa o samungo ne tabu jeng tere thai khotong baklainai khaching thambai jeng tini actually World Environment Day oboni upolokhe ang lukorokno obono kesar namu chungo ba kobok namu chungo jeng sak bai thang sak simi clean khai tongo bai india chini surrounding chini poribesh jeng clean khai tona nangnai hangkai te kaisa ditiya tongkai jeng je samung khailai tongmani clean khaimani oboni te kaisa message jengka hai jengni jibo haino chini surrounding clean khaitani jengni jibo involvement tongni mano mane ke bo jaga koto chikon ni krei jeng joto mane clean khaitani sak bai thang nijino bedogoi clean khai mano abono chini tini ni message sai tino jaga chini kobangma nogo samung khaya borok khanya nange borok abai borok bahaino khaye social media o khaye jeng samung khai phunugo obonka obono je jeng chini surrounding clean khainyan bagi ke bono lachina nangya kono o jaga payment nangya jeng bai thangno sak thare obai ke samung khaye mano obono kaise message